Na min khatvei sei tang na. Ka min chu le C Simte kahi. C Simte na. Oh, hoilai na um ham tua? Tua Tuibong a rent a ka um. Rent a mo. Lekha ijat na sim lai ham? Tua hi NEET dinga ka ki prepare lai ta, drop ka la. NEET dinga mo. Aphai. Nam sunga khangdong itia service lang le ipi lang le education lang le focus thei chu na. Kei jong ka dei hin jia chu. Question hi ni le thum hin dong ka ting na. Akhatna chun, nungah gollhang ngan ihi jeh u chun na le. I khangdong lai u jong hi jeh chun, relationship chungchang khat dong ka ting na le. Dongma na nei kha tam? Ka nei kha ta. Nei na. Ijat hiam, tu chana dongma ijat na nei kha am? Tu chana ni bou na lai. Na kikhen nau ta mai lou le ipi ti am? Ka kikhen nau chu. Tua single, preparing for competitive exam. Acha, acha, very good na le. Ati le, dongma puma hi na, with relationship ma hi, hiche service langa ding hoa preparation bol ding hi, ha am, nom am, ipi ti na gel am? Dongma nei a service hung hol thei hi, el le dongma nei a le disturb neo cha cha mi, ipi ti na gel am idea? In my opinion na, kei gel dan a khat relationship nei a competitive exam a dinga ki prepare chu hah tho intin. Ahivanga, anei nom tah tah, kingai tah tah ho khu, ti sei dam, a partner dungjuia ki depend chu. Na partner chu na supportive ahi a le na, ani a chu bolkhom thei. Ahivanga, na partner in, ipi ham, time na hapi lou a, tabanga na gel a, tu timing a ta khu lunggel anei uva le na. Chu hah mei thei chu, ahivanga, relationship ti le mutual support ngai. Yes, very correct. Kei vang, ani a ka balance thei lou jeh chu na, ka single intin, main focus chu le competitive exam dinga chu ka ki prepare a chu. Future plan in ya le vang chu dongma nei lou a, i goal chu follow masat tete ngai na, jui masat sat vang angai tete. Achuti ahile, dam ahile chun nang jong, Pathen jal a tom ngai tah na pan a le chun hung lolhing in na tin na le. Ahile, tua hi dongma nei talou, na hung lolhin jou le hin, dongma hi le nei ding, na ti dan ham? After when you become successful, na le? Na gel dan ham? Success mu jou a chu, eima ki hard work kin ngai jin tin na. Kei a chu le, relationship lang hi priority ka sah be lou intin le na. Mi pha, mi understand thei na keima, mi pha, mi hoi. Lekha them na. Kei ki understand thei ka mu a le, I don't mind relationship. Ken, nang kan mu dan in mo, from my opinion, nang chu educated tah khat na hin na le. Ajeh chun question achom de, ka question doh di jouse divert ka bol a chom langa na, ka doh hin na, ajeh chu, akitoh toh a kan doh hin na le. Ale, khangdong tampi, eini jong khangdong hin na le, nang tabang kei tabang numei pasal khangdong tampi hi, a target, a goal setting ho lhung lou a na le. Iti sei di ham, lampi a na, alhunna di lhung jou lou mi tampi um in, hichu hi ipi jeh pen hi dinga na ginchat nam, a goal lhun jou na lou? Target lhun jou na lou na le. Mostly, tua hichu khangdong ho na, success lang, lampi langa kigong ho hi, mostly, discouragement, a family member hon a support jong ngai na, atamjo hi, ki distract na tam lai tah hi jeh chu, weak will ho khu ha tam tho intin na. Jeh chu, ama le ama jong ki self doubt jong anei jiu. Chule, a inkoten a support lou ahi a le, financial problems ho le. Chu factors tam val intin le na. Chu avangpha ho, apontha ho chu, atamjon success amu jin tin. A first pen a chule ama le ama a ki believe masat ding na. Chule hard work toh a family mutual support apeh a le chun, abol thei lou umlou pu. Lal na umlou tina hi na le. Kum ijat nei tam sei ta diu? Kum 28. 28. Ati le, nungah hoi lai tah ahi tan na le, na. Nati lam. Ai le, dongma na nei am tu le tua? Ka nei cha. Na nei na. Ai le, dongma hi ga sei ta di den nungah gollhang ani ven na. Dongma hi tu ijat mong mong na nei kha tu chan a hen hangpi a? Sagi. Sagi. Sagi la chu, na kichenpi dinga nan jol, nan sei ijat um am? Abon a. Abon a? Abon a. Ale iti dan a na kichen lou ham le? Ti sei dam. Ka kingai u na, ahivang ka kichen masang uva ho, boina neo neo ka nei jiu. Kihethem lou na ti di ta chu, kihethem to lou ji. Kiginmo ji ho ham? Kiginmo ji jong hi na, aman le. Ana kichapang jong, ana kichapang ji nalai a le na, chu se a jong chu hi. Ale, tu le tua hi dongma ijat na nei ham? Tulai standard dan tu ka chan doh ni a. Tulai tah hi o, dongma khat seh ka nei. Khat seh na. Ale, na dongma pa hi, na chunga hi kitah nam, loyal nam? Kitah chu. A proof ka sei ti khat. A kitah dan chu na. Ti sei di ham. A china jouse na. A china jouse jong kihe na. Thilbol jouse jong kihe na. Abana, ti sei di ham. Mi jong a care na. Aban le. Chu chu hi. Ale. Na dongma pa hin tu hin, tu le tu hin na dongma pa hin phut lou helou. Tulai pasal hi a kitah khat le ni vang a tam jo a kitah be pon na kei het dan in. Hijeh chun phut lou helou hin na dongma pa hin nan khen jing le, nan dalha jing le ipi ti nom de? Kei ong. In dalha jing ding vang ka gel thei hen, ahivang a in dalha jing ngai le ipi kati dam ka het thei he. Na kap dem? Ka kap di chu. Ka kap di na. A pul vang chu ka do di chu. Lha ijat ho tabang pul do dia na kiginchat na? Lha thum ho be. Lha thum ho be na. Ahile, lha thum ho sunga chu dongma dang in nan hel, pasal dang nan hel jong le na dei lou di ti na chu na. Ka tahsan thei lou di na. Mi hin tahsan doh na ka ho ha hi a na. Ti chu chu. Tahsan doh thei lou di. Ati le, kum ijat tam dongma pa? Kum 32 ho. 32 ho. Kum ijat tabang na kingai hon ta le? Kum lhing nai lou. Kum lhing nai lou na. Ale thil khat nan dong nge poi a poimo khat o. Tulai dinga poi a poimo hin na. Tulai a dongma kingai sot hi pha am, ahilou le, kingai ngai a cham khat, lha khat lha ni lha nga kum khat sunga kichen doh jing a pha na sam? Hoiche poimo jo? Kingai sot behseh lou di na. Kei gel dan kati hi na. Mi gel dan jouse kibang lou hi a. Kingai sot behseh jong le, itu lou lou di kitu thei na. Kingai sot lou behseh jong chu na. Jong chu kihetu man kit lou na hi na ho na. I hin dan ho kihetu man lou cha chu. A hun lai cha, a phat na. I hung kihet thim lai ta ho. Chu pha ka sa pen e. Kei gel dan. Nang na min ipi ham nao khat ve sei tang. Sennu. Sennu. Khat de, nangin dongma nei kha tai? Ka nei kha. Nei kha ta na le. Ijat nei tam, tu chan a ijat lhing tam, tu, na nei til a pat na tua, tu chan a dongma ijat tam? Thum. Thum? Thum bou? Ahile, abon a na kingaipi am ahilou le, na kikhen gam u tam ahilou le, ipi ti am? Ka kikhen gam u ta bou chu. Oh, ati le, masang lai thu ti na ta tu le le, na le. Na kikhen nau chu, nang kitah lou jeh ham, na dongma ho kitah lou jeh ham? Amaho kitah lou jeh. A kitah lou dan chu na kha se ta ti dan chu, numei langa ham, ahilou sum le pai ham, ahilou le, ham thei ham? Atamjo chu na, numei langa hi. Numei langa na. Ahile numei, na dongma hon, ati le, amahon na khen ham, nang na khen ham? Amahon. Chuche ta chu ka doh nom chu na. Ahile, tulai pasal ho, akitah lou nau hi, a point ni hena, ipi jeh pen ta pasal atamjo kitah lou ham, na deidan, na lunggel khat sei. Atamjo a chu sum a. Sum a. Kei a. Sum chu ipi ti kitah lou na aman thei dan ni hena, sei, ni hena. Numei ho hi na, advantage a la uva ho. Umdan chu, numei ho hi, taicham khat kingaipi uva, sum angehpi uva, ajah uva, chutah le, adang kingaipi a ta chu jam le le, ti dan deu dan chu na. Ahile tu chu nang jong na chih di ta chu na. Abana hi dongma hin nei di le chun dongma ipi ti na kilhen di ta, itobang ho na hol di ta le. Kitah jong kitah di na. I lungset di ta khat. Chu, akitah na tia le, fake love ni kiti chu la, chu ipi ti identify na bol di. Test na. Ha? Khu, ti sei di ha. Test doh di. Fake love to nei ya chu na. Sei kha chu. Ati le, na dongma hon nan dalha hin, tua pat in na, dongma na lhen ding le, ching thei tan na. Jong pasal te ya na, pasal jong, tulai, kichim tama tam chu, numei jong ma na. Ahivanga chu dongma hoitah na kito kha hai, kibang hai chu. Ya chu, choose wisely na. Khatvei nivei, kan lungset na kan ngai ti mana chu, ka force jing diu lou na. Sot a, Pathen na lung den lang, um dan sum a thanom am, ahilou le, ima thanom am, ahilou le, khamin thei a thanom am na. Pathen test ana bol lang. Dongma hoitah khat. Ana kingaipi ta. Na. Na min ipi ham khatvei sei tin na. Singnunboi. Singnun? Singnunboi. Na, nang a le? Ningneiba. Acha, na mel hon jong hoi sese le na, fresh tha ne na. Golhang hon jong na vet nom mai thei hon ne, na le nang. Ya chu question neo cha cha, chan doh hon de na. Ta chu, dongma na nei kha tam? Kei a? Nang la? Ka nei hon kha lou. Dongma na pum nei hon nai lou na. Ahile, na nei nom hon lou ham? Kiti dia. Ka he, ka nei nom lou. Nei nom lou. Ahile, na dam hon le, kum 5, kum 4, kum 5 jou le, chun dongma na nei teitei hon ding ahi le. Dongma nei hon ding le, itobang pasal na dei hon a? Kha lou chu. Na. Apha, pha, pha le. Imacha na lou di. Pathen hena na. Mi lungset jeh hena, Pathen hena na. Nu le pa jadan hena le na. Chikal vala pasal chu hoiya kila le na. Ati le chu pasal na dei hon hi Pathen he ding, nu le pa jadan he ding, insung ngailut ding. Chutobang pasal chu na dei hon chu na le. Acha, acha. Ga thi khat nan dong hon hi o. Tulai hi, ba, ni angle hoi mo, soi. Tulai hi na, numei hi kitah jo na het hon am, pasal kitah jo na het hon am, relationship chungchang a hi. Nani hon sei hon ta? Numei. Numei. Kei vang, numei. Vang chu ka het lou, akinei kha lou jeh a na, imacha ka het lou. Ale, dongma hin ni hon le chun mi len na dei hon e, mi neo na dei hon ai? Alen. Alen. Ipi lang sai ong? Pasal dongma na ni hon ting le, mi tahsa len na dei hon am, tahsa neo na dei hon am? Alen. Alen ka dei. Alen chu ipi ti? Na sang de. Asa lou ai. Ta, dongma na nei hon nai lou hin na. Dongma na nei hon ti le hin, khatvei beh, nivei beh, broken heart nung i hon ding, nahung kap teitei hon ding. Hichu chu, itobang nikho chu, ahung lhun ding teng le, ipi ti na deal hon dem, ipi ti na um hon dem, ipi ti na kiven hon dem, ipi ti hinkho na man hon dem, chomcha sei hon dem. Kei nang sei. Na lunggel dan hon sei. Na, mihem chu na het jing chu lai, lungset momo le na. Ka lou di ti hon le, kei kap na jing mo chu. Kei chu na, ka tu kha, chat dong chu hin tin. Iloi tia kuna na. Yeah. Ange, dongma nei hon teng le, hoitah a na kichusan lou le na. Via jam khat chu na kap teitei hon di, ya chu na kap masat hon di chu ka seipeh hon nei chu, nahung kap teitei hon di. Ahivang na kap lou hon na dinga chu, dongma lhen dan na thip hon ngai na. Pasal tulai a chu, pasal jong hi tahsan thei tam talou chu. Numei jong chu chuti ve tho na. Koima tahsan ding um talou chu. Na le, ale, tu le tua hi, na hin hel hon na. Pasal na hin deichat hon a, na hin hel hon mi um am? Um chu. Um na. Mi jat tabang ei dei? Hello, chu la, i deicha hi. He. Um hi a. Ale, chapang he, ahen ham si han da. Deichat hon. Na alet lang ho. Alet lang ho na ya. Alet lang neo chu kai chu na hen de. Alet. Ahivang a ka dei lou. Koima cha ka dei lou. Alet na alet hoi lou te khat chu, aneo a neo a hoi te khat chu hoi chu na hen de. Acha. Acha. Henge le, dongma hoi tah in kilhen hon ta, tua hi nangni na khandon hoi lai tah hi na. Na kilhen them hon lou a le, na boi a, na boi hon le chu. Kipa me.